Sama ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua, ku Esna Nalar ka bulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah ngalih hari tu. Perintah Sarawak nengah Petroleum Sarawak Berhad, Petros, deka terus meras pengawa pemansang industri minyak enggau gas nyadi sebagi ari pelin pemansang udah Covid-19 PCDS 2030. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, Petros udah ngambi bagi ba 17 blok luar nebing pantai Sarawak ba pengawa numbak lubang di nebing SK 433 enggau mutar ke pansik subsurface survey di Limbang enggau Lawas. Going forward, Petros will continue to be actively involved in upstream, especially in rejuvenating onshore exploration and commercialization. Ia berjaku minyak mai berjari ke JX Nippon Oil 20th Anniversary Celebration of First Gas from Helang Field di Miri, hari 6. Kelimpah hari nya aku ia Sarawak belak beranak ke pukuk dalam industri intermediate and downstream dengan pelin kuing 7 gas Sarawak 10 tahun berempat hub ianya di Bintulu, Samalaju, Miri enggau Kuching. For these four hubs, Petros will promote domestic gas utilization across Sarawak by developing gas distribution infrastructure, promote petrochemical industries, and providing sustainable, reliable, and affordable energy to the household, commercial, and industrial customers. Berbak ngonya ia madah keempat projek benuh digagak ianya Hub Gas Kuching, pipe gas ari Kidurong ke Samalaju, projek gasnya dikuasa di Samalaju enggau Miri. Datuk Amar Awang Tengah megak madah, Sarawak enggau naka ulih sereta bebenar ngemansang ke pengawak nangkap, ngena sereta nyimpan karbon CCUS, kelimpah netap ke atur dikena ngemuntang ke pemansang industri itu. Pia megak kuya Sarawak merambuk dekat ngemansang ke ketiga tabak nyimpan CCUS enggau dua terminal penerima Manggai 2030. Agi berberita di Miri. Pengerami nyambut Hari Lumba Ngau Main Menua HSN sebengkah cara dikena nempak pengeregas rakyat. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah sukung enggau sawap Ari Mayuh Bengkah Pupu Bansa patut bisik dikena ngemujur ke juluk atinya. Saya percaya matlamat ini dapat dicapai dengan adanya sokongan dan penempatan menyeluruh daripada pelbagai lapisan masyarakat, sektor awam dan swasta, badan-badan sukan serta NGO. Ia berjakut minyak berpengawak berjadi ke Hari Lumba Engau Main Menua Rengat Sitak Miri di Dewan Serbaguna Institut Pengelandian Nembiak Menua IKBN Miri hari 6. Kelimpah hari nyak ku ia pengawak gawal diri bak lumba engau main oleh ngada ke rakyat ti regas serta ngurang ke penyampau penyakit kronik. Ia kemegak kaban kunsi negeri Adun Senadian Madah, lumba engau main tau nyali cara keengkeman dikena ngenegap ke penyerakup rakyat serta nyadi platform penyerakup Malaysia Madani ti kemerat ke perintah penyerakup. Ngalih hingga berita pengawak berpilih MIT PRK Kunsi Negeri Dun Cepak di Bintulu. Sarawak berkena ke polisi inklusif dikena merambuk pemansang kaum semua pupu bangsa di negeri itu. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, semua rakyat patut dikemerat dalam perambuk pemansang ngambil ke ulih diasai ke semua pupu bangsa. Ku ia Perintah Sarawak berkena ke polisi ti ngemerat ke ulah hendak berciping serta berarti ke semua pupu bangsa majoriti engkau minoriti. Dalam kita nak merancang dari segi pembangunan pun kita mengambil kira kepentingan. Bukan sahaja ianya tertumpu pada satu-satu bahagian. Tetapi kita mahu pembangunan yang menyeluruh. Kita tak mahu ya, pembangunan pesat membangun satu-satu kawasan, tapi satu-satu kawasan kurang pembangunan. Ia cukup minyak berprogram pemesai bergulai ngau Ummah Bintulu hari Minggu. Kelimpah rinyak Dato' Amar Awang Tengah kemegak sapit Presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB minta semua pengundi Jepak beri sukung ngagai calon gabungan Parti Sarawak GPS PRK Dun Jepak Iskandar Turki dikena nentu ke GPS oleh menang kena 4 November tu. Ia madah ke kuasa besar itu dekat mandang ke seminak GPS dekat terus ngetan ke hak engau berarti ke rakyat serta ngangkat nama Sarawak. Pengundi Cina dipinta terus nyukung GPS buat PRK Dun Jepak. Buat perkara tu, Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian minta semua 1,400 pengundi Cina. Ba konstitusyen nya nurun ngundi kena 4 November tu ila. I urge the Chinese voters, even though it's only 1,400 votes, but this 1,400 vote is as important as every other vote because I want for the rest of Malaysia, everybody always admires Sarawak now. And they admire Sarawak for the Chinese voters in Jepak, for the Chinese in Sarawak, we are the mainstream of the politics. So we are part of the GPS and your vote will reinforce that message as we don't want people to say that a Chinese only tengok saja. Iya bejaku minyak ba media udah pengerami bejadika manifesto GPS PRK Dun Jepak hari Minggu. Pihak megak ku iya pengawal bejadika manifesto tu mandang ke perintah negeri inklusif ngemerat ke semua pupu bangsa dalam pengawal pemansang. Berita nangkan tu. Komiti Induk Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB cakah nyungkak ke penyampau pengundi ke nurun ngundi dalam PRK Dun Jepak. Tuai Induk PBB Dato Sri Fatimah Abdullah Madah, penyampau nurun ngundi ke tinggi besai reti dikena nentu ke GPS uliah menang serta ngetan ke kerusi ngau majoriti ke tinggi agi. Dan ini menjadi cabaran yang besar bagi kami, terutama sekali jentera wanita ya, untuk menjejaki pengundi ini. Dan usaha yang keras dijalankan di semua peringkat, sama ada di peringkat cawangan dan juga di peringkat ranting untuk memastikan bahawa pengundi baru terutama sekali ini mereka tahu di mana mereka mengundi, pukul berapa mereka mesti hadir ya sebelum pusat mengundi itu ditutup. Ia berjaku minyak bau media udah pengerami menjadi ke manifesto GPS PRK Dun Jepak hari Minggu. Kelimparnya Dato Sri Fatimah madah ke perintah negeri belak ngemerat ke orang tuai ke nyadi pengundi di Dun Jepak. Berita udah tu. Perintah GPS hendak lari hari tanggung pengawal ngemansang ke negeri tu. Tuai Bilik Operasi GPS PRK Dun Jepak Dato Sri Dr. Stephen Rundi Utom madah, GPS dekat nerus ke pemansang hendak ngira ke empai digagak atau ke benung digagak ke pemayak rakyat. Jadi usaha kita untuk membangunkan mana-mana wilayah dan sebagainya dan negeri sebagainya memang berterusan. Ada yang telah pun selesai, ada yang tengah diimplementasikan dan ada yang belum selesai. Jadi kita meneruskan usaha tersebut. Berarti kita tidak mengelakkan daripada semua tanggungjawab ini. So that's why you still can see some PRN punya manifesto masih situ. Berarti pembangunan itu sedang dilaksanakan, belum selesai. Ia berjaku minyak bau media udah pengerami menjadi ke manifesto GPS PRK Dun Jepak hari Minggu. Mandal yang dipertua kanan PBB nyak megak madah semua pengari rakyat GPS dekat besok menyokong Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngangkat ke Sarawaknya di wilayah pemaduk kering di Malaysia berperkara berkawal ekonomi. Kelimpahannya Speaker Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Wan Hassan madah ke GPS ngembuan kuyang tuju pelian enggau pengawak ke patut digagak dikena nyungkak ke pemansang di Dun Jepak. GPS mempunyai hala tuju, plan dan persiapan apa patut dilaksanakan untuk meningkatkan kemajuan pembangunan N67. Tidak ada pilihan lain, hanya calon GPS. Sebab hanya GPS saja yang mempunyai kuasa dan kekuatan untuk melaksanakan rancangan-rancangan pembangunan untuk Bintulu keseluruhannya dan Jepak sebagai satu kawasan. Nah kak tu dulu boleh turun kasih ban ngalih hari tu bulan ngaku Nala. Berita ke sili lagi tu dipedak tengah semua laman media UKAS dan kau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Ke penghujung buletin, rakyat di Dun Jepak dipinta berjalai ke tanggung pengawak nurun ngundi buat PRK Dun Jepak ke dekat diatur 4 November tu ila. UKAS #SaluranInformasiRakyat semangat hari.